Кӑна кунта ҫак ӳкернине вот сирӗн патра пулни, хӑнара пулни, кӗтсе илни, вот ҫавӑн пек. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ой, спасибо, Тавтапуҫ. конечно. Тавтапуҫ. Пулчи, пулчи, пулмари. Ой, запись пырать. Ну ладно. Виҫҫӗмӗш вӗсем таран пекки туса шурлӑха кӗрсе каяҫҫӗ те питӗ нумай монгол ҫарне тыткӑна тытаҫҫӗ. Вара тыткӑна тытнӑ хыҫҫӑн кашни монгол салтакӗшӗн ӗнтӗ, чӑвашла каласан, пӗрер сурӑх тытаҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласан, ӗнтӗ монголсене кунне пӗлтерет. Мӗншӗн тесен халиччен никама пӑхӑнман ҫар, монголсен ҫарӗ, кашни салтакӗ тӗлӗнмелле вӑйлӑ ҫын пулнӑ. Кашни салтакӗн эскерӗн хӑйӗн лаша пулнӑ, пӗрре кӑна мар, виҫӗ тата лаша пулнӑ, сӑнӑ пулнӑ, ухӑ пулнӑ, хӗҫ пулнӑ, кукӑр хӗҫ, тата кӗске кинжал пулнӑ, кунта тата кӗпе пулнӑ, тимӗрте тунӑ кӗпе пулнӑ. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ вӗсем рыцарьсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсене плена тытман те каласан, вырӑсла каласан, тыткӑна тытма питӗ йывӑр пулнӑ. А кашни ҫак ӗнтӗ монгол салтакӗшӗн пирӗн ытаҫҫӗ пӗрер сурӑх парӑр теҫҫӗ. Урӑхла каласан, пирӗншӗн, пӑлхарсемшӗн сирӗн кашни салтаку сурӑх кӑна тени пӗлтерет ӗнтӗ. Вӑл тӗлӗнмелле вӗсене ҫав пек кӳрентернӗ темелле. Вара ҫав сурӑхсенсем ҫисе яраҫ те, чӳк тӑваҫҫӗ, монголсене каялла яраҫҫӗ ирӗке. Ҫавӑнпа та ҫав вӑрҫӑ вӑл историе кӗрсе юлнӑ сурӑх вӑрҫи тесе. Питӗ пире ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ шкулти ӗҫченсем. Ну, паллах ӗнтӗ, Александр Владимирович. Вот сирӗн школ директорӗ пек ҫын, хӑватлӑ ҫын Чӑвашра кӑна мар, ҫӗр чӑмӑрӗнче сахал пулмалла. Ҫавӑнпа та тав тӑвасшӑн сире те, шкул ӗҫченӗсене те, район тата Тольятти хули пуҫлӑхӗсене пире кӗтсе илнӗшӗн. Халӗ сӑмах илет, эп нумай каласшӑн, каҫарӑр мана тархасшӑн. Поэтесса Сарине. Тархасшӑн кӗтсе илетӗп. Ырӑ каҫ пултӑр, юлташсем. Эпир питӗ хавас ҫакӑнта сирӗн патне аякри ҫула пӑхмасӑр килнӗшӗн, ҫакӑнта пире хисеплесе чӗннӗшӗн, кӗтсе илнӗшӗн сума суса эпир тӗлӗнмелле савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир кунта пӗрремӗш хут мар ӗнтӗ килетпӗр, пӗрремӗш хут мар ҫакӑнта сирӗнпе тӗл пулатпӑр. Килеймерӗмӗр, шел пулин те, малтанхи ҫул килсессӗн тӗлӗнмелле ҫавӑн пек чуна пырса темелле тӗлпулусем пулчӗҫ. Вара эпӗ кунтан кайсассӑнах сӑвӑ хайларӑм. Халӗ эпӗ сире ҫав сӑвва вуласа паратӑп. Ӑна ҫавӑн чухнех пичетлесе кӑларчӗҫ Ульяновец хаҫатра. Ӳкерместӗп нихӑҫан та чӑвашсен ятне. Ҫитсе куртӑмӑр кӑҫал та несӗлсем патне. Ма тесессӗн пӑлхар ҫӗрӗ юлнӑ, вӑл пӗтмен. 100 000 тӗрӗ, 100 000 юрӑ кам кӑна илтмен. Кам пӗлмест, пӑлхар хули вӑл пулнӑ тамӑкра. Хӑш чухне ӳлет ҫил-тӑвӑл аслӑ Пӑлхарта. Пӗр самант шӑпах тӑратпӑр, макӑрать чӗре. Эпир пурте пуҫ таятпӑр Пӑлхарти ҫӗре. Ҫак хула вӑл юнпа тулнӑ, чӑтнӑ-ҫке чӑваш. Калама ҫук вӑйлӑ пулнӑ, вӑл пулман йӑваш. Ӗнтӗ пурте тинкеретпӗр, ялкӑшать кӑвайт. Эсир мӗншӗн тинкелетӗр тенӗн туйӑнать. Ялкӑшсах кӑвайт кӗрлерӗ, ку вӗсен сасси. Мӗн тери чуна ҫӗклерӗ несӗлсен ташши. Кӑвайт умӗнче ташларӑм, тул ҫутӑличчен, несӗлсемпеле калаҫрӑм, кӑмӑл туличчен. Никанорова. Сирӗн умӑрта Лидия Сарине пулчӗ. Ал ҫупса ӑсататпӑр. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ Ҫӑлкуҫ ял ӗҫченӗсем, пирӗн аякри тӑвансем. Икӗ ҫул каялла эпир ҫак ялта пулнӑччӗ урӑх паянхи хутшӑннӑ делегаципе тата урӑх делегацисем те пулнӑччӗ. Александр Владимирович кӗтсе илнипе шкулта пӗрремӗш хут Ҫӑлкуҫ ятлӑ юрӑ юрласа кӑтартрӑм. Вӗсене питӗ килӗшрӗ. Кайран ҫак юрра Шупашкара ҫитсессӗн аранжировка туса халь вӑл юрра пӗтӗм чӑваш халӑхӗ юратать. Тен, итлесе пӑхсассӑн сире те килӗшӗ. Айтӑр пӗрле юрлама тӑрӑшатпӑр. килтернине аса илтӗр пулӗ. Ах, малалла Кӗр сӑри. Чӑвашсен чи паллӑ уявӗсенчен пӗри. Чӑвашсен Ҫӗнӗ ҫулӗ. Ӑна кӗркунне ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ тырра кивеккине пӗлтерет вӑл. Ҫӗнӗ тырра уйсенчен пуҫтарса кӗртеҫҫӗ те кӗр сӑри туса ирттерсе Ҫак уява ирттереҫҫӗ, ирттереҫҫӗ вара ҫӗнӗ тырран ҫӑкӑр пӗҫереҫҫӗ, кукӑль пӗҫереҫҫӗ, пӑтӑ пӗҫереҫҫӗ. Ҫак уявччен тырра ҫӗнӗ тырра тытма юраман. Ҫак кӗрсеринче юрӑ-ташӑ халь сирӗн Чи хитре хӗрсенчен пӗри. Вӑл пирӗн пулас ҫӑлтӑр. Унӑн тата паян ҫуралнӑ кунӗ. Кӗтсе илӗр! Пинерпи! Эпӗ паян сире алӑмласа пӗр пӗчӗк кӑна юрӑ юрласа парасшӑн. Эпӗ сана сана. Уйӑх ҫутатать каҫхи таврана, Санӑн ҫӑлтӑру курӑнать мана. Вӑл илем кӳрет, мана илӗртет хӑйӗн шевлипе. Тӳпене пӑхап ҫӑлтӑрсем ҫине, ик ҫӑлтӑр курап хытӑн ҫунине. Камшӑн-ши вӗсем, уйӑх ҫуттисем, илем кӳрекенсем? Эпӗ сана, сана тӗлӗкре курап, шанчӑка шырап. Эсӗ мана, мана ӑшшӑн ыталан, хыттӑн чуптӑван, сар хӗвел пӑхсан, шӑпчӑк юрласан, пирӗн чӗресем ҫитӗннисем, эс мана савсан, пурнӑҫ кустӑрми, ҫӑмӑл аниман пурӗш юххи. Ҫулӑм ҫӗкленет мӑшӑра пулсан, савӑнӑҫ кӳрет чӗрене ялан. Эс ӑҫта-ши халь, хӑш хӗрне манӑн ӗҫмелле? Ӑшӑ ҫил вӗрет ҫыран пӗринчен, кӑвак хум килет сасӑ пит-кичем. Мӗн тӑвас-ши ман, ҫӑлтӑрӑм кала, ӑҫта каймаллине? Эпӗ сана, сана тӗлӗкре курап, шанчӑка шырап. Эсӗ мана, мана ӑшшӑн ыталан, хыттӑн чуптӑван, сар хӗвел пӑхсан, шӑпчӑк юрласан, пирӗн чӗресем читерелисем. Эс мана савсан, пурнӑҫ кустӑрми, ҫӑмӑл аниман пулӗ юххи. Ҫак кӗнекене парнелесе парасшӑн ҫак хӗрачана. Питӗ илемлӗ юрларӗ. Юрату вӑл, юрату вӑл, юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ай, маттурсем! Эпӗ сирӗншӗн питӗ савӑнатӑп. Эсир чӑннипех те чӑн-чӑн чӑвашсем. Ҫак Ҫӑлкуҫ ялне эпир Шанчӑк ансамбльпе час-час килсе каятпӑр. Пӗччен те килсе кайнӑ. Алексей Петрович Сейчас. Прожар каччӑ хыҫалтан. Ну да. Все, Граница Рафа, Оренбург области. Ой, Альберта тоже небритый. Все время, конечно, даже неинтересно было, только для удовольствия надо ехать. Конечно. Ну, ты что, жарно, ну, конечно, Я перейду Салам. Чурни? Сразу собраться. Вау! Прям разбежались. Молодец, молодец, давай, давай. А, наконец-то, ой, слава богу, кто. Сейчас я как-то Ага, хатра тыцагалап. Дима, вара куда? Теперь жидер. Шүлі булдар. Сывы болар, семья пызык салам. Пызык ранда пызык тавзыре. Тебе репень. До встречи. Давай. Я бы желал тебе Ты работаешь там как делал в колесе. Пузя пекменка. Так, все, вот это занеси, пожалуйста, еще и это поехали. В кабинет там печать не оставь. Арам жука, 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 эдир хуза, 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 яланам. Излейни жура, жура, арам жука, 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 эдир хуза, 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 яланам. пата билет илме килсен каламалла, билет хакӗ мӗн хак тӑрать. Магазина кӗрсен чӑвашла ыйтмалла сире, ҫавна калап та, вӗсем ҫав пек калани вӗсем уже кирлӗ. Ӑна каласан хурҫӑ пуҫтарнӑ пек вӗсене. Потом дорисуем отдельно. Агдаш, Тимер, куда вы? Агдаш! Ку халӗ пӗр Чӗмпӗрпе Самар облаҫӗ чиккинче. Пишет, пишет, пишет. Пишет, спокойно пишет. Пишет, да, спокойно. Пишет? Он пишет сейчас. Автобусана мигуле вишканы бүтчене шиварчам. Ахсылда мінреши чарма ыйтсаны чармарым. Астуна, астуман, астума садакаларым. Астуна булына булысаны каламаны да булатам. Шучам качи херсенчен, ульдияра пысоктам. Шагульдияр булмасан, чавашан духайрашук. Астуна, астуман, астума саракаларым. Астуна булына буласана каламаны да булатам. Уйваринчи улмушин, улмитла ведишке. Автобусинчи хересин, челихитла варымшке. Астуна, астуман, астума саракаларым. Астуна булына буласана каламаны да булатам. Все, шукура. Вообще вольно. Вообще вольно. Дай заново ӑнланмалла этмесек. Йӗркипе Ай, дарма дорашу шамаран, улетияре шамаракран. Ибер хыл юра ыстисеме пуштарына чавашран. Сӗтел тӑвасшӑн. Сӗтел. Ҫак хулана вырӑссем пӗтернӗ теҫҫӗ. Истори палӑкӗсен йышӗнче. Ку мӗн, мӗн ятлӑ вара? О, консервин теприне те уҫас паллать. Хулинче. Но вӑл Тикеш хули хӑйне евӗрлӗ мӗн пулнӑ? Кермен пулнӑ, крепость тепӗр ҫул ҫинче тӑракан кермен. Вот ҫакӑнтан кайсан, калӑпӑр, инҫе мар кунтан пӗр кун хушши кайсан вӑхӑтра унта Лаш Таяпа керменӗ. Лаш Таяпаран та тепӗр пӗр кун кайсан унта мӗн Кӑнтакушки керменӗ. Кӑнтакушкинче керменте пӗр кун кайсан унта вара Ошшел хула, вӑл Атӑл хӗрринче пулнӑ. Кунтан тата тепӗр пӗр кун кайсан вара Улатӑр керменӗ. Вот вӑл ӗнтӗ кайсан лере Ошшел Атӑл хӗрринче, Улатӑр Сӑр хӗрринче. Вӑл Сӑр хӗрринче вӑл пирӗн чикӗ пулнӑ. Пӑлхар патшалӑх ҫак чикӗ патне каякан суту-илӳ ҫурчӗ. Кашни кун тухнӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ мӗн пӗчӗк кӑна хула, питӗ хӳтӗленӗ хула пулнӑ вӑл. Кунта виҫӗ хут мӗн ровсем пыраҫҫӗ, урсем пыратӑр. Кашнийӗшӗнче шыв пулнӑ. Тата вӑл питӗ мӗнле кӑсӑклӑ самант кашни пӑлхарта. Калӑпӑр, пӗр мӗн урлӑ вал урлӑ тухатӑн, унта кӗпер пулнӑ. А тепӗр мӗне хапхи, а кунта тӳрех пулман, пӗр хыҫҫӑн тепри хапхасем. Тепӗр хапхине вара тунӑ ҫывӑхтарах сулахайӗнче мӗншӗн сылтӑмине туман, мӗншӗн сулахайне тунӑ, мӗншӗн тесен тӑшмансем кӗрсен тепӗр хапха патне чупмалла пулнӑ сулахайнелле. Сулахайӗнче чупнӑ пулсан вӗсен сылтӑм аллинче хӗҫ пулнӑ, сулахайӗнче пулнӑ мӗн щит. Ҫавӑнпа та ирӗксӗрех хӑйӗн калӑпӑр щитпа хупланман енне вӗсем вара уҫмалла пулнӑ. Ҫак кунта мӗнсемпе ухӑсемпе персе тӑнисене. Вара вӗсем тепӗр хапха чупса ҫитеҫ. Мӗн кӗпер татах сулахайне чупмалла, татах вӗсем тумалла пулать. Ҫакӑн пек вӑл виҫӗ хут ҫакӑн пек пулнӑ мӗн ров. Чӑрмав хӑйне май. Хӑйне валли чӑрмав. Ятарлӑ чӑрмав. Ҫак хулан мӗне ӗнтӗ карттин схеми вӑл Мускавра та пур, военный исторический музейре пур. Эпир пӗчӗккӗ чухне ӑна мӗнре те кӑтартатчӗҫ. Истори учебникӗсенче пурччӗ вӑл, главный города Тигашево. Кунта эпӗ комсомолта ӗҫленӗ чухне Каховский ертсе пынӑ пек студентсем чаватчӗҫ. Унта вӗсем тупса араб укҫисене, тӗрлӗ укҫасем тупса. Кайран вӗсем кунта хурҫӑ шӑратакан вырӑна тупнӑ. Тата вӗсем пулӑ ҫӑвӗ шӑратакан хатӗрсем кӑтартнӑччӗ вӗсем. А кунта пӑла, вон, куда-то йӑмрасем пыраҫҫӗ акӑ. Вӑл унта пӑла каять. Вот, а вӗсен масарӗ пулнӑ, вах кунта Еншик ялӗ. Масарӗ ҫав Еншик ялӗ тӗлӗнче пулнӑ. Еншиксем хальте ҫӗнӗ пӳрт чавнӑ чухне, пахчара чавнӑ чухне хальте вӗсем унта мӗнсем тухаҫҫӗ, шӑмӑсем тухаҫҫӗ. Вот пӑларан шыв кӗртнӗ. Тата кунта кӑтартнӑччӗ тем пысӑкӑш мӗнсен судак, ҫӑрттан, мӗнсен чешуясем. Пулса пӑларанӗсем пулнӑ пур тесе. Но историксем калаҫҫӗ, ҫак мӗне, то есть кунта чавнӑ-чавнӑ, анчах та ҫунса кайнӑ, темскер арканнӑ самантсем тупман. Шутлаҫҫӗ, что хӑйсене пӑрахса кайнӑ тесе. Там по плану, значит, идет вот, видите, несколько валов. Раз, два, три, четыре вала, два рва. Дальше с той стороны река ограждает это все дело. И в самом центре, здесь кругом заборы тыны были из кольев, и в центре там нашли остатки юба и приношения ему, отколотые барашки там расколотые, статуэтки какие-то всякие вот такие, то есть приношения жертвенные. Это, видимо, все-таки был культовый город, булгарский. Он уже с X века, видимо, существовал. Сколько народу было здесь? Да, очень маленький. Здесь не жили, здесь, скорее всего, только поклонялись. Кузница там была. Кузница была, да? Кузница была, потому что копали, когда кузницу нашли. И эти были, может быть, сами были жертвами, потому что нашли сосуды. Женские религиозные, нашли здесь. Женские монеты находили. Я тоже видел. Что женские? Женские принадлежности. Посуду находили для выплавления рыбьего жира. Вот эти. Но это могли тоже приношения быть. Вот я тоже. И фотографировать бы у них. Фамилия-то известна? В науку ввести бы. Это же ценная очень вещь. Они прячут у себя в сарае, а потом они потеряют ее где-нибудь. Анатолий... Так, мля, уже мальчик. Или загонят. Кириллов. Анатолий Кириллов. Такой там. Давай мусор. Унта вырӑс летописи пек ҫырать Ошел хулинче. Вӗсем вӑрттӑн тапӑнса сисмеҫҫӗ. Атӑл хӗррисенче мар вырнаҫнӑ Ошел. Чӑвашла ешӗл пулнӑ пуль, ешӗл хула. Вырӑссем Ошел теҫҫӗ. Арҫынсене, арҫынсене, ну-ка. Сначала мужики. Кашни валли ҫитет какая пуль. Юлашки кадры была. Забери, чтобы потом ничего не забыть. На коленке положишь. Ятпа пирӗн пуҫлӑха, пирӗн мӑчавара, Ультияр, Олег Михайлович Цыпленкова пысӑк тав сӑмаха каласшӑн. Эсир хирӗҫ мар-и? Тав та пуҫ сире, Олег Михайлович. Тав хирӗҫ, Тав та пуҫ, Олег Михайлович. Ҫавӑн чухлӗ йыш пуҫтарса, тӑватӑ кун хушшинче тирпейлесе кашни кӑмӑлне тупма питӗ йывӑр. Эсир илтӗр-и пӗр сӑмах та пулсассӑн хирӗҫ каланине, кӑшкӑрса каланине? Мӗнле чӑтӑмлӑ, ҫапла вӗт? Ҫапла. Ҫапла питӗ чӑтӑмлӑ. Вот. Сире, Олег Михайлович, Турӑ ырлӑхне патӑр, сывлӑхне патӑр. Чӑтӑмлӑхӗ кирлӗ мар, но эсир питӗ чӑтӑмлӑ ҫын. Тавтапуҫ. Тепӗр хут пурте пӗрле. Тав!